Jesus leeft die un well die frie moaken. Hee haft die fa een dieren Pries jekoft. Gloowen auleen, wan daut nich met Gloowen toop es, dan woat die daut nuscht nich halpen. Un wan du bloos dien Gloowen hast en Christus un nich jleefst, waut hee fa die jedonen haft, dan kaust du soo heilich läwen, du kaust aules doonen, du kaust Bibel läsen, du kaust doonen, waut emma du west, emma to Kjoakj foaren, oba daut woat die nich halpen. Daut halpt die nuscht, wan du nich daut beides toop hast. Du hast daut soo, mott en balance sennen. De Bibel, dee sajcht ons, daut daut mott toop gonen, daut mott toop sennen. Un wan wie daut rajcht vestonen, dan weet wie daut, daut Jnod, Gloowen, ne Aunerkjanunk jäwen. Dee jäwen sikj unjarenaunda ne Aunerkjanunk. En Efeesa 2, Varsch 8, doa sajcht daut, jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen. Wie kjennen nich bloos Jnod brucken, uk nich bloos Gloowen. Daut brukt daut beides. Un wan wie hia sitten en Jnod nenkjikjen, waut es Jnod? Un eenje, dee wudden sajen, Jnod es soont, waut wie nich wieet sent. Un daut es soo, oba daut es nich daut eensje. Daut es uk, wie kjennen ons daut nich vedeenen. Un doa es uk kjeene Wajch, wie haben ons daut nich vedeent un wie kjennen ons daut uk nich vedeenen. Un daut es, dee dree, dee gonen toop. Wie haben ons daut nich vedeent, wie kjennen ons daut nich vedeenen un wie sent daut uk nich wieet. Wiels wie sent nich, wie moaken Fäla. Jnod, daut es een Väarot, daut es soont, waut Gott ons doajestalt haft. Hee haft ons daut doajesat, ver daut wie daut äwahaupt brukten. Jesus, dee storf 2000 Joa trigj, ver wie jebuaren wieren, ver wie jesindicht hauden, ver wie daut needich hauden, daut de Erleesunk doa wia, ver de Jnod doa wia, dan haud hee daut, deed hee daut doa aula. Un daut es wuarom wie kjennen, wie motten sajen, wie haben doa nuscht nich too jedonen, wie kjennen nuscht doatoo doonen, daut es foadich. Un daut es soont, waut wie nich vedeent haben, wie kjennen ons daut nich vedeenen, un really sent wie daut uk nich wieet. Oba Gott leeft ons soo sea, daut hee daut aula mäajlich muak. Hee muak daut aula mäajlich. Jnod blift doa. De Jnod es nich jegrunt aun waut wie doonen, ooda waut wie doonen woaren. Daut es bloos eensich Gott, dee haft daut doa soo reed jesat fa ons. Titus 2, Varsch 11, dee sajcht, wiels Gott siene seelichmoakende Jnod es fa aule Menschen vondoag jekomen. Un daut, doawäajen es daut, wan hee daut, kjeen Mensch doa waut met to doonen haft, daut es aula hee, Gott haft de Jnod doa soo jesat derch Christus, un doawäajen kaun daut fa ons aule Menschen doa sennen. Daut sajcht uk äwen en Titus 2, Varsch 11, sajcht daut, de seelichmoakende Jnod. De Jnod, dee moakt seelich. Dee moakt onse Jeist rein. Dee wauscht ons von Sind. Un dee sajcht, un es fa aule Menschen. Nich bloos fa eenem ooda fa twee, oba dee es fa aule Menschen. Dee es vondoag jekomen. Daut es revealed. Doa es nich eene Persoon, waut daut nich jeopenboat woat, wua de Jeist däm daut nich sajen deit, waut Jnod es, wäa dee doajestalt haft. Soo, wan wie sajen, daut doa es de oajchste Sinda, well wie mol sajen. De Jnod es fa dän krakjt soo doa aus fa dän heilichsten Mensch, waut daut aula toop haft. Wie haben daut nich aula toop. Kjeena von ons haft. Eensich Christus haud daut aula toop. Hee muak nich Fäla. Wie aundre moaken aula Fäla. Oba well wie mol sajen, doa es een Mensch, dee es sea mature, dee es sea wiet en sien jeistlichet Läwen. De Jnod es fa dän krakjt opp dän Level aus waut fa dän oajchsten Sinda. Daut, dee es fa ons aula äwareen, wiels wie haben doa nuscht nich too jedonen. Daut es Gott, waut daut doa mäajlich jemoakt haft. Un doawäajen sajcht daut, aule Menschen vondoag jekomen. Siene Jnod es haft hee sikj bewäsen. Siene Jnod bewiest hee fa jieda eenen. Wan du wurscht auleen en Jnod jerat sennen, dan wudden aule Menschen jerat sennen. Wiels Gott haft de Jnod fa aulem doa. Un doa sent eenje, dee sajen, wan Gott een leewenda Gott es, un hee es bloos Leew, woo wudd hee dan kjennen Menschen loten no de Hal gonen? Hee well daut goanich. Hee well nich, daut eena no de Hal jeit. Hee well daut nich han. Un daut es wuarom hee de Jnod doajesat haft fa ons aula. Un hee brinjt dee bie aulem ver dän Dach. Hee revealed dee to aulem. Un oba, daut es onse Wol, waut wie met dee wellen doonen. Un daut es wuarom Jesus sajcht, de Jnod es doa fa aulem. Un Jesus sajcht, doa woaren mea, waut doa dän breeden Wajch gonen, waut doa to Vedaumnis leiden deit, aus dän schmaulen Wajch, waut no daut Läwen gonen, leiden deit. Un daut sajcht daut en Matäus 7, Varsch 13. Un wuarom es daut soo? Daut es, wan wie sent nich jerat bloos derch Jnod. Daut halpt ons nich jenuach. Daut es nich, met waut wie kjennen sennen. Un doawäajen sajcht daut Efeesa 2, Varsch 8: Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen. Kjenn jie daut hieren? Jie sent derch Jnod jerat, oba wiels jie jleewen. Daut haft nich bloos met eent to doonen, haft uk nich met daut aundre, daut haft met de beid to doonen. Un daut es wuarom, wuaderch wie onse Radunk kjennen han. Gott haft krakjt soo väl Jnod un soone groote Jnod fa dän Sinda, dän oajchsten Sinda, aus hee fa dän jratsten Christ haft. De Jnod es doa. Un wan wie sajen, Adolf Hitler, dee läwd Joaren trigj, hee wull aul de Juden ombrinjen, hee wia een sea Mensch, waut sea, sea väl Menschen haft, Juden haft omjebrocht, hee wia een sea kolda Mensch. Oba de Jnod wia doa fa am, krakjt soo aus dee doa es fa mie un die. Oba soo väl aus wie weeten, haft hee nich de Jnod aunjenomen, hee sad dee to Sied. Un daut es de Wol, waut ekj un du vondoag uk han. Näm wie dee aun derch ons Gloowen. Un doa es daut soo aus een sea goodet Biespel en Lukas 17, von de 10 Lepra-Menschen. Doa es daut sikj soo aus een Biespel, woo dee beid toop schaufen doonen. Un aus Jesus, dee wia opp dän Wajch no Jerusalem von Galiläa. Galiläa wia bowen em Nuaden, hee wull rauf no Jerusalem gonen. De Samaria wia doa tweschen. Un daut wia daut Volkj, waut de Juden gaunz meiden deeden. Soo hee jinkj doa, daut soo opp de Grenz von Galiläa un Samaria. Doa jinkj hee opp de Grenz. Un hee kjeem no een Darp, un doa daut soo kjeem am 10 Lepra, kjeem am doa daut soo entjäajen. Un dee bleewen wiet auf, wiels see wisten, see kunnen nich dicht bie jesunde Menschen komen, wiels de Leprakrankheit deed see äwaschlonen. Soo see wieren von wiet auf un see schrieden to Jesus, wiels see wisten, daut wia äa Heilaunt, dee kunn an, daut, ekj weet nich, aus see daut aula wudden vestonen han kunt, daut hee de Heilaunt wia, oba see wisten daut, daut hee heilende Krauft haud. Un daut hauden de Profeeten, un to de Bibeltiet hauden de Profeeten, jeef Gott an sea foaken de heilende Krauft, waut dee kunn, daut Gott siene Krauft kunn bewiesen derch de Profeeten met menschlich, kjarpalich heilen, daut see daut logisch kunnen seenen, wäa daut hee, daut siene jratre Krauft, Gott siene Krauft en sikj haud. Un daut sagen see en Jesus. Soo wiet aus daut kunnen see daut vestonen. Un see bleewen wiet auf stonen un schrieen lud. Un daut es de ieeschte Stap von dien Gloowen. Wan du Gloowen hast, daut dee kaun die raden, dee kaun die heelen von diene Weedoag. Daut es de ieeschte Stap, see rut schrieen. Un see säden: "Jesus, Meista, hab Metleet met ons." Un hee säd to an, hee säd nich, daut see jeheelt wieren, hee säd nuscht. Hee säd bloos: "Got, stalt junt däm Priesta väa." Un daut meent, Daut bewiest, daut doa fält Action. Wan Jesus to junt sajcht, daut june Sinden sent vejäft, ooda june Weedoag, waut jie em Hoaten han, dee sent, ha ekj vejäft, dan es daut em Gloowen to gonen, em Gloowen to stappen. Un daut es, waut hee hia dit soo sajcht. Hee sajcht, Gott stalt junt dän Priesta väa. Daut es ne Dot, daut es ne Action, waut doa daut soo mott jedonen. Un wäarent see jinjen, aus Jesus dit säd, dan worden see noch nich en, daut doa ne Endanis wia. Daut wia noch krakjt soo, äa Fleesch un aules, daut wia noch krakjt soo, aus dan, aus see no Jesus schrieden. Un oba daut sajcht, wäarent see jinjen, aus see ieescht gonen deeden un ieescht en äa Action bennen wieren, dan sagen see opp eemol, daut see worden rein. See worden jeheelt. Un daut es ons Gloowen. Ons Gloowen brukt Action. Foaken. Daut brukt daut to jleewen un daut brukt uk Action. Daut brukt ne Dot. Daut brukt doa waut rutstappen. Daut brukt ut dän Comfort rutstappen. Wan, woo kunnen see weeten, wan see wudden ver dän Priesta gonen, daut dee an nich wudd vesteeten un sajen: "Rut hia." Soo, daut brukt dän Gloowen, daut see wudden doa nom Priesta gonen un sikj doa sajen: "Wie sent rein, kjikj mol no onse Hut." Daut brukt Gloowen doatoo. Un daut es waut see deeden. Oba eena von dee, aus dee daut ieescht sach, daut siene Hut wort rein, daut hee jeheelt wia, am wia daut soo väl wieet un hee wia soo froo. Hee kjeem trigj no Jesus jerant, foll ver Jesus dol, bäd am aun un dankt am, daut hee jeheelt wia. Hee wia soo froo. Un dan säd Jesus: "Wua sent aul dise aundre näajen? Wieren doa nich 10 Stekj? Un wuarom best bloos du auleen trigjjekomen?" Un ekj jleew, am wia daut besonda väl wieet. Un daut sajcht, daut wia een Samarita, daut wia een Utbunt. Am wia daut wieet, am wieren de Uagen opjegonen un hee freid sikj un hee dankt Gott. Un daut es waut wie fa ons han. Wan wie seenen, ooda wie aun weeten un daut werkjlich jleewen, daut onse Sinden sent vejäft, onse Weedoag, waut wie aum Hoaten han, von Menschen ons wee doonen, wan daut es 70 Prozent jieda Dach, daut du woascht irjentwua naunkomen, wua du motst eene Entscheidunk moaken, aus du dee Weedoag woascht aunnämen, daut Menschen woaren waut to die sajen, dee woaren to die waut doonen, Gott daut jäwen un sajen: "No, dit näm ekj nich aun." Daut es onse Wol. Un daut doo wie aula. Soo, wan wie eemol jeheelt sent von een Dinkj, daut meent nich, daut wie dan emma wajch woaren jeheelt sennen. Wan wie läwen en eene vefaulne Welt, un doawäajen mott wie eene Entscheidunk moaken doaräwa. Un daut es, wua wie de Heilunk un Vejäwunk en Gott brucken doonen. Un am wia daut wieet. Hee kjeem trigj no Jesus un hee schmeet sikj doa dol un hee wia soo froo, daut hee jeheelt wia, daut hee wada trigj en society nenn kunn, daut hee trigj no siene Family kunn. Un dan sajcht Jesus to am: "Sto opp un go dien Wajch." Dit es foadich, it is finished. Sto opp un go dien Wajch. Wan hee sajcht: "Du best derch dienen Gloowen jeheelt." Hee sajcht nich: "Du best derch Jnod jeheelt", du best derch dienen Gloowen jeheelt, wan du aun de Jnod jleewen deist. Kjikj, sent dee beid, dee gonen doa toop. Un daut es wua Efeesa 2 Varsch 8 von räden deit. Soo aus wie aul fa mearere Wäakj jelieet han, ut Efeesa 1, doa sent aul dee, wan du de Jnod un daut aula nich vestonen kaust, daut es wuarom wie jane derchgonen deeden, go Efeesa 1, Wuat fa Wuat derch, un studia dee un kjikj, waut meent daut? Es dit fa nu, es dit soont waut noch komen woat, ooda es dit aul soont waut Gott aul doa reed jestalt haft fa die un mie? Nemt daut derch. Un dan jeit daut em tweeden Kapitel nenn, en Efeesa 2, un vondoag sent wie bie dän achten Varsch, un dee sajcht: "Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen." Jie sent derch de Jnod jerat, wiels jie jleewen. Un daut es sea wichtich, daut wie daut vestonen. Un nu woa wie no Gloowen gonen. Waut es Gloowen? Gloowen es nich something waut Gott moakt waut doonen, ooda Gott moakt moven. Wan du bloos Gloowen hast opp dien Bibel studieren, bloos opp dien Gloowen un waut du seenen kaust, opp daut Logische, un daut nich met Jnod toop rieren deist, dan woat die daut nich halpen, wiels Jnod auleen, I mean, Gloowen auleen, sorry, Gloowen auleen kaun Gott nich moaken moven. Doa es kjeene Krauft bie. Eenje Menschen, wuarom dee nich ne Endanis seenen en äa Läwen, es wan see saten sikj bloos opp äa Gloowen. Dee jleewen, daut see kjennen daut met äa Gloowen doonen. Dee jleewen rieekjt too. Un du woascht uk eenjemol veleicht een Stekj jleewen, oh, dit, ekj sie inspirieet, oh, dit woat aula waut doonen. Oba wan du bloos dän Gloowen hast, dan woascht du mau sea kort enjstich gonen un du woascht meed woaren, du woascht utjestrest woaren, wan du daut met diene ieejne Krauft un met dien Gloowen, diene ieejne Krauft un Gloowen proowst to doonen, dan kaust du nich Gott jefaulen, dan kaust du nich Gott moaken moven. Du kaust nich Gott moaken moven met soo waut daut. Un daut es waut dee daut nanen. Wan du Gloowen met Woakjen woascht jerat woaren, daut nant sikj jesazlich. Daut es waut see wudden sajen, daut es bloos een Jesaz. Daut es, wan du opp Jesazen stonen deist. Un wan du opp Jesazen, opp diene Woakjen, opp dien Gloowen stonen deist un nich de Jnod met aun hast, dan kaust du daut Wuat Gottes läsen, du kaust even bäden, du kaust jekjikjt woaren, du kaust die soo doonen, jo, dit es aula foadich, diene Sinden sent betolt, diene Weedoag sent wajchjenomen un dien Hoat, waut du von Kjintheit aun hast, wan Menschen komen die kort von Kjintheit aun. Un daut es waut dee bie mie uk deeden. Un ekj wist nich, waut met daut to doonen. Ekj wist nich, woo met daut to hantieren. Soo ekj behilt daut aula hia bennen. Un ekj klomp daut opp un klomp daut opp un klomp daut opp. Un ekj stopp daut too un stopp daut too un stopp daut too. Un daut wort to waut Grootet. Daut es, ekj saj Gott Dank un ekj woa am niemols nich jenuach danken kjennen, daut hee mie daut openboat haft, opp eene lange Tiet, met väle Menschen, daut von wua miene kjarpaliche Trubbels häakjeemen. Eenje Menschen sajen, soo dan sajchst du, aule Krankheiten gonen to heelen, ooda aule Krankheiten komen von ut däm Hoat. No, daut es nich waut ekj well sajen. Oba wan diene Trubbels, diene kjarpaliche Trubbels, wan dee von dien Hoat, von dien Vestaunt, von diene Seel komen deit, wan du doa bennen Negativet hast, daut woat, un du Gott froagen deist, hee woat die daut openboaren, hee woat die daut sajen. Un dan, wan hee die daut sajcht un du froagen deist, un daut, wan Jesus sajcht, wäa doa sieekjt un wäa doa froacht, däm woat hee auntwuaden. Ekj wist, ekj kunn nich soo dit wieda. Hee halpt mie doaderch. Un daut es wuarom ekj vondoag kaun hia stonen un dit hia dit soo väabrinjen. Un daut es wuarom ekj een Velangen hab to vestonen, wäa es Gott fa mie? Waut haft hee fa mie jedonen? Waut es Jnod? Un waut es mien Gloowen? Waut saul mien Gloowen sennen? Un waut es Jnod? Waut haft Gott fa mie jedonen? Om daut to vestonen, wäa hee es un wäa ekj sie en Christus. Gloowen es bloos eene positive Enstalunk un daut auntonämen, wäa Gott es un waut siene Jnod un waut hee fa ons jedonen haft. Wan du proowst, Gott waut moaken, waut Nieet doonen, ooda Gott waut moaken doonen, daut es nich de werkjliche Gloowen. De Gloowen es bloos toom daut aunnämen, toom utrakjen un daut jriepen un daut nämen un sajen: "Dankscheen, Gott, waut du fa mie jedonen hast." Dit hast du aul 2000 Joa trigj, hast du dit aul derch Christus jedonen. Un ekj näm dit aun un ekj dank die doafäa. Un daut es wuarom Efeesa 2, Varsch 8 sajen deit: "Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen." Dit es een Dinkj, waut daut gaunz wichtichste es to vestonen, un daut es daut gaunz schwoaste to vestonen. Un eenje, dee wudd sajen, de gaunz lenjsta Wajch es hia, von däm Kopp, von dien Vestaunt, bat däm Hoat. Daut es de lenjsta Wajch. Un daut es, wan du daut ieescht bat hia hast, dan kaust du de Jnod un Gloowen vestonen, waut dee twee bedieden, un daut dee motten toop jesat. Ekj hab hia dit een Projekt, waut ekj junt well wiesen. Wie haben daut nich ver däm jedonen, oba wie woaren daut mol proowen. Miene Dochta, dee well mie hia halpen. Ekj hab hia een bät een kjlienen Screen, soo see must een bät aum Stool stonen, omdaut see soo groot wia aus ekj. See es really nich soo groot. Oba ekj sie froo, daut see mie well halpen. Wie haben hia Saunt, Kjlieren biejebrocht. Dit es eene purple, dee waut see doa daut see haben. Un ekj hab eene jäl, saul dit sennen. Wie woaren dit toop en dit Glaus nenschedden, un seenen aus daut woat schaufen. Un dan woa wie junt wiesen, waut daut deit, wan Gloowen un Jnod toop komen. See? Kjenn jie dit seenen? Dit es Gloowen un Jnod, daut es toop. Hast du dan een Wajch, woo du dee beid wurscht kjennen uteneen nämen? Eenjemol, välmol woat dit opp de Kjast jebrukt, fa eene Ehe toop binjen. Daut dee es toop un dee jeit nich mea uteneen. Un daut es waut dien Gloowen un Jnod uk sajen deit. Dee motten toop sennen, dee motten toop jeschloten sennen. Un wan du daut vestonen kaust, dan woat dien Läwen sikj drastisch sea endren. Un dien Läwen woat nie nich mea daut selwje sennen. Ekj sie Bertha Wall. Dankscheen fa disen Video aunkjikjen. Ekj wensch die Gottes Säajen.